church, if you can stand to your feet to worship. Amados, es tiempo de...
There was a moment when lights went out, when death had claimed its victory. The king of love had given up his life. The darkest day in history. There on the cross they made for sinners, for every curse his blood atoned. One final breath and it was finished. But not the end we could have known. For the earth began to shake, and the very world was all hail the Savior of
fuiste el verbo en el principio, unigénito de Dios, el misterio de tu gloria revelado en tu amor. Cuán hermoso su nombre es, cuán hermoso su nombre es, el nombre. Su nombre es, nada se iguala a él. Cuán hermoso su nombre es, no hay otro nombre. Dejaste el cielo por salvar. Yeah.
presencia tan hermosa. Hallelujah, hallelujah. La Biblia dice, donde está el Espíritu de Dios, ahí hay libertad. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Por eso que usted llega a la casa del Señor. That's why you come to the house of the Lord. Porque unánimes. Because together. Estamos declarando que donde está el Espíritu de Dios, we're ahí declaring hay libertad. That where the Spirit of the Lord is, there He is. Amén. Aleluya, te adoramos. Andere in su terebe chi anda la in soye yendo renkinda la in dele nene chi andoro soye y amanda y ando renda y ando renda renkindo lon su terere renkinda yendo lo suye gracias Jesus gracias gracias. I invite you to stand to your feet one more time. Te invito a que te pongas de pies una vez más. I don't know if somebody walked in here needing a miracle, but this is somebody's moment. Yo no sé si hay alguien que entró. There is something moving in this place. Yo no sé si hay alguien entró que desea un milagro, pero algo se está moviendo en este lugar. There is a window that is open in this moment. Hay una ventana que está abierta para alguien en este momento. Everything ceases in this moment. Y todo cesa en este momento. The Holy Spirit. Y en la obediencia al Espíritu Santo. If you need a miracle, si usted desea un milagro, you should be running to this altar debería right now. De correr a este altar ahora, ahora, you ahora. Should be running to this altar right si necesitas now. Un milagro, corre, corre. If you came into this place, si usted llegó a este lugar, gracias. Gracias Dios. Sí, Señor. Sí, Señor. Te exaltamos. If you need a miracle, si usted desea un milagro, necesita un milagro. Oh, how your heart is beating and questioning, is that me, God? Mientras tu corazón palpita y dice, yo necesito a Dios. These waters are moving right now. Porque las aguas se están moviendo. This is a moment right now. Este es un momento ahora. If physically you need a miracle, you should be in this si altar. Si físicamente necesitas un milagro, tienes que estar en el altar. If emotionally you need a miracle, you should be in this altar. Si emocionalmente tú necesitas un milagro, tú pasas al altar. If your family needs a miracle, they're not here, you should be in this altar. Si tu familia necesita un milagro, debería estar en este altar. If depression and anxiety is knocking on your door, you should be in this altar. Si la depresión y la ansiedad está tocando a tu corazón, debería estar en este altar. Ramándele que anda la manso. Sí. Gracias. Aleluya, aleluya, aleluya. I could call you by your name. Yo te llamo por tu nombre. But I prefer for the Lord to call you by your name. Pero prefiero que Dios te llame por tu nombre. You should be in this altar. Debería de estar en este altar. Every pride is put to the side. Y todo orgullo es puesto a un lado. Ah. Y ando renda. Gracias. Gracias. Jesus. Gracias, Dios. If you have felt si te has sentido, like you are crushing under the pressures of life, estás siendo presionado por las presiones de este mundo, you should be in this altar. Debería de estar en este altar. Gracias, Dios. Gracias. Un toque tuyo es lo que necesitamos. Solamente un toque tuyo. I need the worshipers back up here for just a moment. Just a moment. God is doing something new in this place. Dios está haciendo algo nuevo en esta casa. There is a breakthrough for somebody today. Hay un rompimiento para alguien en esta mañana. You might not understand it. Quizás tú no lo puedes entender. But the Spirit of God understands it. Pero el Espíritu Santo lo entiende. You might have not spoken it out loud. Y quizás no lo has dicho en voz alta. But the Holy Spirit has heard you. Pero el Espíritu Santo te ha escuchado. When you couldn't figure it out, cuando no podías cómo resolverlo, the Holy Spirit was speaking.
speaking to your heart. El Espíritu Santo te estaba hablando a tu corazón. Scendere menso. Gracias, gracias, gracias. Aleluya, te adoramos. Jesus, Jesus, te bendecimos, Dios. Every person in this altar. Toda persona en este altar. Raise your hands. Levanta tu mano ahí donde tú estás. I believe that the Spirit of God is doing something so unique in this moment. Creo que el Espíritu Santo está haciendo algo único y poderoso ahora mismo. Y quien de la man su te llaman de rendolo su te. Gracias Dios. Gracias Dios. Te exaltamos Dios. Y aman de renzo. Te bendecimos Dios. Ando rancella. Espíritu de Dios. Ando quien de la insu llamada. Espíritu de Dios. Ando renda y ando cinda. Quien dolor. Jesus. Oh, there's still time. Come to this altar. Come to this altar. Come to this altar. Se manifestará, si le buscas, él se manifestará, si le llamas.
llamando. Donde tú estás. Right where you are, just lift up your hands and just worship Jesus. Gracias, Dios. Gracias, Dios. Te damos la honra y la gloria. Te damos la honra y la gloria, Dios. Tú eres perfecto, Dios. Gracias, Dios. Gracias por lo que tú haces. Gracias porque somos renovados, Dios. Gracias porque alguien entra en su mejor temporada, Dios. Gracias.
Shakira, Shakira, come here. Gracias, Dios. Gracias, Dios. Te damos gracias por lo que tú haces, Dios. Te damos gracias por la vida de Shakira. Y te estoy llamando. Abre tus oídos hoy, escucha lo que te estoy diciendo. Más que vencedora, párate firme en mi palabra, en lo que yo he dicho. Yo saqué este diamante de la tierra. Gracias. I need you by Sarah. Gracias. Gracias, Dios. Spirit of God. Espíritu de Dios. Out of your mouth. Desde su boca. You're going to declare everything she is. Van a declarar todo lo que ella es. Sometimes our children know that they're loved. Muchas veces nuestros hijos saben que son amados. And I'm sure that they tell them all the time. Y estoy seguro que siempre le expresamos o lo decimos en alto. But I want this to be public. Pero yo creo, not private. Yo quiero que esto sea público, no privado. And only God knows why this is happening today. Y yo no, yo, solamente Dios sabe por qué lo hace así. But beginning with me, pero comenzando conmigo, I will tell you who you are. Yo te voy a decir, Sara, quién tú eres. You are loved. Tú eres amada. You're not alone. No estás sola. You're not just different. No eres simplemente diferente. You are unique. Tú eres única.
Nobody is like you, even if you're a twin. Nadie es como tú, aun cuando eres gemela. You are perfect the way that you are. Eres perfecta así como eres. Every time, cada vez, you play your instrument, y tocas tu instrumento, you display your life through every string. Por cada cuerda tú expresa tu vida a través de esas cuerdas. Your parents, y tus padres, love you, te aman. But before they loved you, pero antes que ellos te amaron, he loved you. Dios te amó. God, Dios, doesn't make mistakes, he makes plans. Dios no hace errores, hace planes. You are the perfect plan that he designed. Tú eres el perfecto plan que él ha diseñado. I declare, y yo declaro, that your steps are ordered by him. Que tus pasos son ordenados por él. That your thoughts, que tus pensamientos, even when nobody knows them, aun cuando nadie los conoce, and you fight within yourself, y tu lucha dentro de ti, God is telling you right now, Dios te está diciendo ahora, you are his, eres mía, he is yours, es tuyo. I cover her right now, la cubro en esta from every dart of the enemy, todo dardo del enemigo, in the name of Jesus, en el nombre de Jesús. I declare, declaro, that your purpose, God, will be fulfilled in her, que tu propósito se cumple en ella, and it might not look like everybody else thinks it's gonna look, y quizás no se va a fijar como otros piensan, but God's plans are perfectly pero los designed for you, planes de Dios son perfectos para ti. You will never compare yourself to anyone. Nunca te compares a nadie. Because you are you. Porque tú eres tú. I thank you, Rey Dalainso. Jesus, declare your blessings over her. Father and mother, declare your blessings over her that she can hear it. Lift up your hands. Levanta tu mano ahí donde tú estás. Ay. Ay. The Spirit of God. El Espíritu de Dios. Is moving in this place se, that I se está moviendo de esquina a esquina. Ay. Yeah. Yes. Yes. Ay, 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 ay. Espíritu de Dios, Espíritu de Dios, ropa. Declaro tu bendición sobre de ella. Declaro tu bendición sobre de ella. Declaro tu bendición sobre de ella. Right now, like the fiery furnace where the three Hebrew boys were pushed in, and maybe life has been difficult,
and you felt like you've been pushed into certain circumstances. And it's been turned up 7 times hotter. Aquí se siente como el horno en donde los 3 hebreos fueron lanzados. Y quizá las presiones de la vida han venido, los vientos contrarios, el fuego se ha tornado 7 veces más caliente. Pero Dios te está diciendo hoy, sí, Señor. ¿Quién está caminando contigo? ¿Quién está caminando contigo? Who is walking with ¿Quién you está in the caminando fire? Contigo en el horno? Who is walking with you? ¿Quién está caminando contigo en el horno? Laura. Candelines. The fire is turned up 7 times. Que el fuego se torne 7 veces más. Bound by you. Gracias. Bound in your hands and your feet. Y quizás tus pies y tus manos están atadas. But one thing. Pero una cosa. You still have. Que si tienes todavía. Is your voice. Es tu voz. Y ando rey su terebe. Tu voz. Voz de trompeta suena ramando. Que ranzo lleve mi amanda. Voz de trompeta. Andara shende rebe kende. Declara. Espíritu de Dios. Espíritu de Dios. Te doy la honra en la gloria. Te doy la honra en la gloria. Yes. Jesus. Te doy honra y gloria por lo que tú estás. I speak life. Proclamo vida sobre ti. I speak life. Yo proclamo vida sobre ti. Y amando enough defeats. No derrota. Ando reiso que amanda la manso. Gracias. Yendo ronzute que manda. Que te has liberado por la paz. Que hay de valor que tienes. Gracias. Oh, Marcos. Arriba. Lo que yo hago. Lo que estoy haciendo. Gracias.
Levanta tu mano ahí con nosotros. Su presencia te arropa en esta hora, porque hay libertad en el Espíritu de Dios. Hay libertad en el Espíritu de Dios. Escucha bien, todo el mes de mayo, the whole month of May, estuvimos hablando, pon tu casa en orden. We were talking about put your house in order, get your house in order. Y hay cosas que Dios quiere poner orden en esta nueva temporada para tu vida. There are things that God wants to put order in this new season. Quizás las cosas que tú estás viendo son las equivocadas. Maybe the things that you're asking for are the wrong things. Las cosas que estás viendo son las equivocadas. The things that you're seeing are the wrong things. Las cosas que estás escuchando son las incorrectas. The things that you're hearing are the incorrect. Y tu casa y la casa mía tiene que estar en orden. And my house has to be in order. Y si tu boca está pronunciando derrota, and if you're out of your mouth, you're declaring defeat. Si tu boca está derrotando, está hablando enfermedad. If you're out of your mouth, you're speaking sickness. Si tu boca está hablando separación, if your voice is speaking about separation, el fruto de tu boca saldrá. You will have to eat of the fruit that comes out of your mouth. Y comerás de ese fruto. Pero hoy, but today, yo estoy declarando que tu casa es en orden. I'm declaring that your house is in order. Diga conmigo, mi mente está en orden. Say with me, my mind is in order. Mis oídos están en orden. My ears are in order. Lo que hablo está en orden. What I speak is in order. Yo proclamo, I proclaim, que yo y mi casa, that me and my house, serviremos a Jehová, will serve the Lord. Y esta es mi mejor temporada. This is my best season. Where's Orlando? Orlando, ven por acá. Is he here today? Orlando. Get Orlando. Te damos gracias, Dios. Jesus, I want you to just lift up the name. Levanta of Jesus. Tu mano ahí donde speak estás. Jesus in the mountains. And Jesus in the streets.